Ad d-iseqsay taẓallit ccfeɛ d lewtar, ad tt-neẓẓal s lǧehr neɣ s sser. Meɛna ad slen lɛibad ṣṣut-nneɣ, neɣ kan akka s sser i tẓalla, rrekɛat-nni n sser. Naɛam, a Lḥaǧ, ccfeɛ akked lewter, lɛulama qqaren-d d nnawafil llayliya, yeɛni d nnafila yellan deg yiḍ. Tineggura beɛd lɛica. Tineggura, nnafila n deg yiḍ, maɛlic, ṣṣut akka ad d-isel iman-is, maɛlic, ad tt-iɣer s lǧehriya, akka i d-yusa, ula Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tella Ɛica, tella tsell Nnbi ucbiḥ, mi yeqqar-d d'ailleurs, mi seqsan, nna-yasen, yeqqar-d di rrekɛa lula, sebbiḥ, wa rrekɛa taniya, qul ya ayyuha lkafirun, ama lewter, ini-ak yettqettim-it s lixlaṣ, akked qul aɛudu bi rabbi lfalaq, akked qul aɛudu bi rabbi nnas, imusnawen nnan-d idan Rasulillah yeqqar-d, u tsell Ɛica mi yeqqar, idan ad iɣer s lǧehr, walakin ad isel iman-is kan akkagi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Ccix, u ncallah ur tettɛeṭṭileḍ ad d-tuɣaleḍ. Ncallah. U aytmaten-nneɣ, qbel ad nfak nnuba-agi, daymen ad d-nesmekti l'adresse l'email tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil i ddurt i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.